Олохпут олус түргэтээтэ уонна бу аҕыйах сыллааҕыта телефоммут суох этэ дии. Билигин телефону эмиэ баһылыахпытын наада. WhatsApp эрэ буолбакка бу иһигэр киирэммит биһиги госуслуганан ити хайаан даҕаны уже бырааспытыгар да уруттараары гыннахпыт. Пенсия оннук элэр. Туох баар справкам барыта онно баар кими да көрдөспөккө, ким да илиитин атаҕын кэтээбэккэ этэргилэ бэйэн үөрэниэххин сөп инньэ барытыгар бу мобильная грамотность уонна компьютерная грамотность диэҥэ онно биһи үөрэтэбит ити смарт библиотека 203-гэ онно баһаалыста кэлэн суруттарыахтарын сөп уонна итини баһалаатахха этэргилэ эн бириэмэн даҕаны элбиир ньиэрбэн даҕаны ыалдьыбат элбэххэ кими даҕаны ханна да уочараттаабакка анньыспакка үтүрүспэккэ буоллаа дии Оттон сорох аҕам саастаахтар били уруккулуу, этэргэ дылы уруккулуу уочарыкка тиийэн хайаан да бэйэлэринэн тиийиэхтээхтэр диэн оттон өй-санаа баара буолуо да. Ити эмиэ туох диэхэ биир эмиэ били киһи киһини алтыһаана эмиэ ити биир өрүтэ. Онно тиийдээх дьону кытта көрсөр буоллаа дии. Аха ол иһин подсознательно эмиэ били бара сатыыр. Аха, ол иһин ити оннугар, например, кэлэн оскуола үөрэнэн этэргила атын көрүҥнү атыннык били дьону кытта билсиэххэ алтыһыахха сөп буоллаа дии. Бутта. Уонна то киһи уопсайынан бу олоҕу таптааһын то киһиэхэ барытыгар баар буолла. Бу орто дойдуга кэлбит киһи олоҕун таптыыр буоллаа дии. Оннуттан олоҕун үчүгэйдик, чэгиэнник, чэбдиктик, бу интэриэһинэйдик атаарыан баҕарабын. Онно буолла хайаан даҕаны киһи үөрэ кырдьыга эмиэ үөрэниэн наада. Таах олорон били туора олоҕу көрбөккө билигин мин санаабар бу оҕолор ити телефону көрөннөр дьон туора олоҕу көрөллөр а бэйэлэрэ була олороллор. Диваҥҥа олороллор, ороҥҥо олороллор, ону өйдөөбөттөр курдук хайдах эрэ. Оннук буолумуохха наада. Дьон олоҕунан олорбокко бэйэн олоххунан олоруоххун наада. Уонна оттон били ыҥырыы баар буоллаҕа ону ылынан харса суох баран иһиэххэ наада. Бу быйыл биһиги ити элбэхтик тоҕо айаннаатыбыт диэ былырыҥааҥы хайда эрэ улаханнык ити киэҥник айаннаабат этибит. Ону опять-таки биһи группалары былааны тэрийэммит атын куораттарга илдьэ сатыыр этибит. Били хаһан да Москваны Красная площадь диэн көрбөтөх дьону бу билигин как раз эмиэ Москваҕа сылдьаллар аҕыйах группа, сэттэ киһилээх группа да. Кини буоллаҕына Золотое кольцо полностью ити он куоратын барытын кэрийэн иһэллэр. Ааһа бу манна буоллаҕына бу сэттэттэн үһэ буолла дом интернакка олорор дьоннор. Үйэлэригэр Красная площадь диэни көрбөтөх дьоннор. Хэп бу ону таһынан Санкт-Петербурга эмиэ дьээччибит группаны уонна эти былырыын декабрьга Вьетнамҥа Фокуок диэн островка баран кэлбиттэрэ. Эп итиннэ буоллаҕына ити үчүгэй баай хонон кэлбитэ дии Москва куоракка хаһан да буоллун сайын буоллун кыһын буоллун барыта биир сыанаҕа билиэт атланыа диэн кэлбитэ дии телевизорынан кэпсииллэр дии ону истэммит эмиэ үөрэбит оччо биһиэхэ эмиэ били чэпчэки буолуо этэ буоллаа дии дьону илдьэргэ аҕалалга билигин субсидированный билиэти ыларга олус ыарахан буолан хаалбыта инньэ гынан били олох хип билигин бэлэм дьоннору тутан олоруоххун наада. Оччоҕуна били хаччытын төлөһөн, билиэтин атлаһан уже барыахха кэлиэххэ эрэ сөп буолла дии. Аха, уонна оттон бу автобуһунан айаннааһыҥҥа эмиэ киирдэххэ ити музейдары көрөрбүт эмиэ олус интириэһинэй тоҕо диэттэр били дьахтарын хайаан даҕаны баҕараллар уонна били айаныттан халлаллар сорохтор. Аа, ону били тулуйуом дуо мин диэн. Аа, ити, например, Чөркөөхө 4 час айанныахха наада кырата. Ол иһин биир кыратык тохтуу-тохтуу пленныбыт, онтукубут 5 час буолар буолаа дии. Онтон ол уже күн эмиэ төннөн кэлиэхпитин наада дии. Көрөн истэн бараммыт. Эмиэ аҕам хаастаах киһиэхэ эмиэ арыый сылаалаах курдук. Аа, ону буллаҕына били билиҥҥи бастакы дьоннор били баран кэлбиттэрин били көрөллөр хайдах ырыттыгыт диэн үчүгэй дуо диэн били айана хайдахай суола хайдахай диэн то үчүгэй диэн асфальт суол Чурапчыга оҥорбуттара олус үчүгэй уонна то 60 километртын гравийынан баран кэллибит кыл мүччү суол сабыллы иннинэ Ото хотуйун айаннылар бот онно Вот онно биһи эмиэ кыратта хаалааммыт онно тиийэрин дебит хаһан Өймөкөөн иин диэки көрүөхпүтүн наһаа баҕарабыт Томпо эти хайалары уопсайынан биһи бу алаас өтөөргө үөскээбит дьоннор хаһан даҕаны били уһуннук киэҥник сылдьыбатах буоллахпыт дии. Хотуйун бар Ох буоллаа дии. Ол иһин онто онно эмиэ сыырабыт аҕай. Онтон мин ийэм Алаас Ахтылҕана диэн бэйэлэрэ ансаамбыллаахтар, үҥкүүлүүллэр, ыллыылар, туойаллар. Онно оттон ол ансаамбылларынан Анаабырга үс суукка айаннаан тиийдилэр, онтон үс суукка сөптөөх айаннаан кэллилэр. Уонна өссө Кытайга эмиэ баран кэллилэр. Үҥкүүлүүллэр, хайдылар, ыллыылар, туойаллар диэбит. Онно ити би соторутааҕыта эмиэ улахан конкурс буолбута, ол түмүгүнэн ити кэрэ эйгэлэрбит кыайбыттара. Гран-при буолбуттарыгар была эмиэ Кытайтан жюрилар бааллар этэ. Олох үүрэн кэлэннэр биһиэхэ кэлин диэннэр эмиэ ыҥырыы сурук бөҕөнү биэрбиттэр этэ. Кэлин көрдөрүн диэн бэйэҕитин. А то пенсия тахсыбыт киэмискэ тугу гынан суох буолан хаалар, этэргэ дылы иллэҥ кэмэ элбээн хаалар. Оннук олороннор өссө куһаҕан дьаллыкка эмиэ ылларар дьон эмиэ бар буолаай. Ото психологтар маннык тиэнэтэллэр диэти туох бастаан били үлэлээн бүппүт киһи хайта эрэ эйфорическое били состояние киирэр дииллэр. Били этэргэ көҥүл буоллум диye. Ким да мин үрдүбэр хуох, миигин хассада били ыксаан бохсоон автобуска да туохха да хүрбэппин үлэбэр диэн да. Хаһан баҕарабын турабын, хаһан баҕарабын утуйабын диэһи курдук буоллааччы. Онтон үөрүү-көтүү, онтон бириэмэ ааһар, онтуган буолла били бастаан кэллиэгэлэргиттэн тэйэҕин буоллаа дии. Ааһа маннык били кыччаан иһэр барыта. Кыччаан, кыараан хаалар били билэр киһин дьиэн эрэ иһэ буолан хаалыан сөп буоллаа дии. Оннук буолумуон наада. Ол буолбатыгар били бэйэн кэҥэтиэххин наада. Дьарыккын, элбэх атын дьону кытта билсэргин, кэлэргин, бараргын буллаа дии. Уже били бэйэҥ уонна саастыылаахтаргын кытта үксүн алтыһаҕын буллаа дии. Аны наадата суох курдук буолан хаалаама. Бу үлэҕэр эйиэхэ киһи барыта наадыйар курдук, наар үлэ үөһүгэр сылдьаҕын, онтон билигин хайдах эрэ ким да эйиэхэ наайба курдук буолан халан эмиэ сөп буолаай. Вот ол иһин этэбин диэтин аа тугу хатыахха наада, хаҥаны билиэххэ наада, куруук үөрэниэххэ наада. Дьиэҕэр били статускун түһэриэ суохтааххын. Үлэҕэр эйигин олох наадыйа сылдьыы буоллахтарына, манна наада, манна кэлэн онно күүрү көтө сылдьыы буоллаххына холуо. Оннук. Ото билигин хааспыт арый уһаан хойут тахсар буоллубут. Ото билиҥҥи бириэмэ көрдөххө, например, даже эти атын телевизорынан да көрдөххө, атын передачалары ааспыкка алҕаска эмиэ ити понарошку диэн передача баар дьэ омук сирдэрин сылдьар уо. Кытайга сылдьар этэ эмиэ Шэньшэнь куоракка онно буолла туох диэн этэр нуучча уола олорор этэ били рестораннаах били нуучча ресторана буоллаа дии. Аха онно хаамай мин үлэһитим бу сылдьар диэн. Алта уонуттан таххабын бабушканы көрдөрөр. Тугу барытын хатыыр диир. Кимиэхэ барытыгар көмөлөһөр диир. Хасса да бастаан кини барар дии, бүтэһик кини барар дии. Бу поколение бу Кытайы өрө таһаарды диэн кини кэпсиир. Ээ, хаастаах дьон диэ. Хаастаах дьон. Билигин эмиэ проблема баар дии Кытай оҕолоругар диир. Телефону маннык тута сылдьаллар дии. Я не знаю диир, кэнники Кытай туох хайдах хайдарын диир. Но бу дьоннор бу 60 астыртан ааспыт дьоннор бу Кытайы өрө таһаардылар диир. Уонна тугу бартын көрдөхтөрө дии. История Оннук. туох баар холу алтуон хастаах Хэбиэскэ дьоннор. Хьюска олорон аастыбыт, перестройканы аастыбыт, билигин бу демократияҕа олоробут да. Итини барытын аастахпыт дии. Оны ыныртааҕа хайды барар буолаай олох. Закалка. Семимильными шагами диэн курдук. Онно Олох хайдыыта барар буоллаа дии. Онно бартыгар эһи адаптация баран иһэ. Да, оннук аха. Онно дойдубут наһаа үчүгэй биһиги дойдубут дии саныыбын бу дьиҥнээх барыта кыһын баар, аас баар, хайын баар, күһүн баар. Итиннэ барытыгар успейдааммы ханна эрэ бара охсон, кэлэ охсон, итиннэ түргэн соҕустук били эмиэ хамсаныахха наада. Быйыл уонна наһаа мечтайлаахпыт. Биһиги бу эҥэрдэр, например, фиолетовай ньургуһуну үйэбитигэр көрбөтөхпүт. Ээ. Ол иһин билигин кэпсэтиитин ыыта сылдьабыт. Олох тиийиэхпит диэммит. Хаама чугас Бүлүүгэ үүнэр эбит. Ньурбаҕа баар, Алдаҥҥа баар. Аха, диэҥэрдэргэ баар дии Өлүөхүмэ эҥэри. Ата хаама чугас ити Бүлүү, оннуттан антах тиийдэхпитинэ уже Ол үчүгэй Алдаҥҥа барыахтарына Хонуктаах буоллаа дии, хоно тиийэн маһымы хонон ма кэлэбит буолла, ону тиийэммит сири дойдуну көрүөхпүт. Бэйэбит дойдубут олус интириэһинэй, онно кырыһыабай дии саныыбын, ол иһин хайаан даҕаны айаннаан иһиэхпитин наада быһылах. Айаан да барытын көрөн истэн иһиэхпит. Вот хоту ол заморожканы хаһан көрбүппүтүй биһи үүнэн турары амсайарбыт да ахсааннах буолла. Мин да көрөлүкпүн диэбит. Үүнэн турар. Ди ханнары барабыт дьыраах баайы. Тоҕо биһи дойдубута барыахпыт суоҕай? Барыахпытын наада буола. Интириэһинэй элбэх буолла. Табалар бу элбэх стада сүүрэһэйдэрэ. Бу бырааһынньыктара били табаһыттар бырааһынньыктара. Бу манна эти Сайсары күөлүгэр буолбутугар даже киһи бөҕө сырыттыбат да. Олус интириэһинэй дии. Антан миэстэтигэр көрдөххө өссө киһи көрөн билэтиргэ элбэх энергияны ылара буолуо дии саныыбын. Кэнники өттүн хаастаах дьон сүрдээх көхтөөх буолла. Туох баар үлэҕэ буоллун, үөрэххэ буоллун сүрдээҕин көхтөөхтүк кыттар. Мин инньэ буолан наар этиэхпин баарам бу именно бу саха эрэ оскуола, бу үһүс көлүөнэ оскуолата бэйэтэ ити уонтан уонтан да хаһылааты сиэмэ бырахыттаабыта диэммин саныыбын. Хэп уонна кини билиэтэргэ ыла билигин онтукатын үүннэрэн таһааран бу элбэх киһини көҕүлээн элбэх киһиэхэ премьер буолан атын дьоннор эмиэ дьарыктаналлар уонна бу кырдьаҕас киһи кырдьык аҕам хаастаах киһини кытта үлэлиэн сөп эбит диэн толкуйдаатаа дии. Аха уонна кинилэри дьаһайдьахха да сөп, атын сиргэ ханна эрэ барыахтарын кэлиэхтэрин эмиэ сөп диэн. Омук сиригэр биһи наар көрөбүт ити пенсионердэр эмиэ кэрийэллэр аҕай дии. Бирээмистэ биһиэхэ урут били Ленский столбыга ити Демьян бедный тобус толору омук киһитэ барыта пенсионер кэлэр этэ батта. Ол курдук бу хаха эрин кэлэн көрөллөр. Биһи оннук эмиэ тиийиэхпитин сөп тоҕо суох. Кырата хаччыбытын өссө эбэллэр буолан наһаа үчүгэй буолуо этэ пенсиябитин. Алаа да иһин олохпут тупсан иһэр курдук. Оннук буоллаҕа дии. Тупсан иһэр уонна били өссө тупсуо дии саныыбыт уонна били этэргэ дылы барарбыт кэлэрбит элбээтээн истэҕинэ сайдыы кэлэн иһэ биһиги өссө оҕолорбутун үөрэтиэхпит буоланна сылдьарга, барарга кэлэргэ уонна элбэҕи кэлэн кэпсиэхпит этэргэ дылы дьиэҕэ бу эбээ статуһун куруук өрө тута сылдьыахпыт диэммит эрэнэбин. Оннуттан билигин пенсионердар хадда эрэ эдэр баай көрүҥнээхтэр дии бэйэлэрин хаастыларыгар. Буолу олох олох тупсан истээ дии. Урут мин эбээбин санаатахха, например, маннык Тоттоннаах киһинэн хадда олох кырдьаҕас курдук. Уонна бэйэтэ бэйэтэ көстүүтэ наар үлэҕэ сылдьар буолла. Наар үлэҕэ буоллаа дии били наар үлэҕэ сылдьаллар били оскуола уонна били этэргэл туох хонтуора үлэһиттэрэ ба уонна барыта хара үлэҕэ үлэлиир дьоннор бу дэриэбинэҕэ например уонна таҥас сап даҕаны били хайдах эрэ билиҥҥи курдук буолбатах элбэх дэлэй буолбатах быһыылаах этэргэл били ол иһин түргэнник киһи организма били кыдьар аха оннук буоллаа дии ол эрдэ кыдьар быһыылаах билин була бэйэлэрин көрүнэллэр элбэх эти ол же интернет биһиэхэ элбэҕи аҕаллаа дии билиҥҥи үйэ дьонноругар да атын туора дьону ол кинилэри даже үтүктүөххэ сөп буоллаа диэн тоҕо үтүктээһин буолла хайдахтарын Онуттан доруобуйаны көрүнэргэр эн бэйэҥ хайдах аҕалыыгыный күҥҥэр холобур? Оттон аҕыс чаастаах гимнастикабар хойутаан хаалабын, потому что уже автобуспар таххабын, эти куорат таһыгар олорор буоламмын, аҕыска автобуһум кэлэр, үлэбэр уже тоҕуска кэлэр буоллаам дии. Уонна олорон эрэ иһин биир үлэ быыс булан үлэ быыһыгар иһин биир булан кыратык дьарык дьарыктаныахха наада ол ЖЛФК буоллун кыракый дыхательная гимнастика даҕаны эбэһээт наада бу ковид кэнниттэн хайаан даҕаны ити барыбытыгар туһалаах буолуо аҕам эрэ хаастаахха буолбакка уонна ити бассейн иһин олус үчүгэй дии саныыбын уонна ырыанан эмтэнэллэр билигин биһиэхэ бу именно ыллаан туойан бу диафрагма арыллан оччоҕуна киһи били уһун тыыннаах да буолар уонна хаамыы ити скандинавскай хаамыы да буоллун дэриэбинэлэргэ куоракка олус элбэх киһи хаамар буолбат да билигин уулуссаҕа киһи палкалаах киһини көрдө ким да ол ону манна батыһа көрбөккүн бат уже үөрэнэн хааллыбыт бастаан например туоҕу илдьэ сылдьар диэбит курдук дьоннор көрөллөр этэ билигин ким да онно наадыйбат уже үөрэнэн хараҕа үөрэнэн хаалла дии Уонна таһсардаан эмиэ халлаан гимнастикалар хаҕаланалар Оннук. Мин биир баҕаһыналаахпын бу эр дьоннору оскуолаҕа аҕыйахтар. Оннук буолуо. Аха. То биһиэхэ били бастаан урут били 18 сыллаахха икки тээһини олорбут биһити дьиэҕэ. Онно буоллаҕына бу атах таҥаһын оҥорооһуна эйигин диэн баар этэ, улларааһына эйигин диэн. Барыта ити эр дьоннор үлэлииллэр этэ. Үчүгэй баҕайы этэ, онно үөрэтэллэр этэ бэйэлэрэ. Уонна били туох маһынан кыһан эмиэ оҥоруохтарын баҕара сылдьыбыт ровно били ковид буолан хаалбыт эмиэ тугу волонтеру уже булан үлэлэтээри сырыттахпытына Инник кыракый били мастерскойдар бааллар эбитэ буоллар, бу дьоһо турутааҕыта эмиэ кыһын эмиэ кэлэ сылдьыбыта биир. Дьээдьэ миэхэ мастерскойдаахпын. Эмиэ хайдара дьону үөрэтиэхпин баҕарабын быһылаах диэн бэйэтэ били кэлин билсэ сылдьыбыта. Инник дьонноро били булан уонна бу соторутааҕыта өссө биир дядя кэлэ сылдьыбыта. Аныгы оҕолор электриканы, физиканы олох билбэттэр диэн. Ону кырдьык сөбүлэспитим онно кыракый маннык туох куруһуок тэрийиэхпин сөп эбит диэн. Аһа, бу именно кыракый дьиэ иһигэр бу уоту күүһү били бэйэлэрэ эр дьон буолалларын быһыытынан көрөллөрүн курдук үөрэтиэ. Үчүгэй баа буолуо этэ, например. Дьиэлээхпит, уоттаахпыт кыракый стендэлэр даҕаны оҥорон биэритибит да. Субсидияҕа, например, граҥҥа ханнара кыттаммыт, кыайаммыт барытын малын-салын, инструменын ылан биэрдэхпитинэ, баһаалыста, кэлин үлэлиэ этэ буоллаа дии. Оннуттан ити онтон теннис баар биһиэхэ. Били киирээти кытта бирээмистэ фойеҕа олох теннистиир дьэ уолаттарга түбэһиэххин сөп. Кыргыттарга даҕаны оннук, например, ити дьиэлээхпит эбит уола үчүгэй баайы киэҥ-куоҥ эбитэ буоллар, өссө элбэх киһи кэлиэ этэ буоллаҕа дии. Ону ол били этэргэ дылы били харса суохтара олох этэргэ дылы баҕалара күүстээх буолан ол киирээти кытта оонньуу сырыттахтара дии. Батта диэҕэ кыбыстан турбакка. Аны кыракый заллар инитини бааллар эбитэ буолар уонна уопсайынан элбэх эти спортзаллар олус үчүгэй да итиннэ буоллаҕына именно бу доступность баар буолуохтаах. Киһи били аһаа кыбыстыбакка бу доруобайбын дуу, хатыҥырбын дуу, кыаммаппын дуу диэн уһуну киэҥи толкуйдаабакка киирэн иһиэххэ наада. Барытыгар, потому что барытыгар билин пенсионердарга ол бассейҥа буоллун, стадиоҥҥа буоллун ханна барытыгар льгота баар. Баһаалыста кэлин эрэ дииллэр дьиҥэтэ. Дьиҥэтэ оннук. Аха. Ону билбэт да киһи Аха, билбэт киһи элбэх били хайдара хыдьы үөрэммэтэх атаҕа хаччыбатах буоллаа дии. Инньэ гынан били хайдара онно Кыбыста. аха халыйан хаалар. Атаак иһигэр ханнара били кыратык ким эрэ бардыбыт диэн били илиититтэн соһон или ким эрэ көҕүлээн олох бириэмэ подруга табаары сылдьа бардаҕына хыдьы үөрэннэҕинэ этэргэ да кулгаахтан соһон таһарбаккын кинини уже. Оннук буоллаа дии. Дикэде биһи уопсайынан омук оннук туохтаахпыт быһалаах били. Бастаан били хаддаара сабыылаах оҕуспут онтон онтон иһигэр киирдибит да уже олоо диэби курдук Онтон саха бэйэтэ илэ тиийэн илиитинэн тутан-хабан көрдөҕүнэ билэр оннуттан хатыыр буоллаҕа дии. Кытайдары дьоппуоннары көрдөххө то хэрэккэ им боҕолор дии. Условия бөөлөөхтөр дии. Аха, Ону итинник. хасар да ханнар олох. Аха. Буолны тыһынчаннан киирэ Оннук. Аха, шүөдүчү площадьтарыгар буолун. Оны элбэх эти тренажернай эти туохтар бааллар дии. Итинник эми куораппытыгар элбэхтик тэнийэрэ буоллар үчүгэй баа буолуо этэ. Бэйэлэрэ микрорайоннарыгар кэлэннэр детскай площадкалар бааллар дии. Хиннэ же даже кыракый уголочек оҥорон биэрдэхтэринэ таханнар дьарыктаныа этилэр буоллаа дии. Үчүгэй буолуо этэ. Ол кыһыммыт, конечно, тымныы, но син бир хаас кэлиэ, айын кэлиэ буоллаа дии. Кыһын хаамаллар быһалаах. Кыһын хаамаллар дьэ. Сүүрээччи да баар. Сүүрэр дьоннору кытта киһи көрсөөччү уулусаа уонна онтон билигин шөбэти дьэ хайыһардыы сылдьаллар дии. Ааһа. Зеленый лукка көрдөххө онно эмиэ маастаахтар элбэх буолуохтаахтар. Билигин оскуолаҕа лыжня диэн суох буолбатта. Оҕолору вообще үөрэппэттэр дии. Оннуга. Интириэһинэй баайа. Оннуттан инники былааннар хайаан да бааллара буолуо, оскуолаҕытыгар өссө туох хайысханы киллэриэххитин баҕараҕытый, хайа диэки үлэлиэххитин баҕараҕытый? Дьиэ уот кыаллара бута буоллар биһиги бу сиэннэрбитин кытта үлэлэһиэхпитин баҕарабыт. Эбээ, эһээ бу сиэнин тэбис-тэҥҥэ биир дьарыгы дьарыктаныахпытын баҕарабыт ол курдук бу ити хабыл хаамыска да буоллун да интэн хаҕалаан дуомат хаахымат да буоллун дии оҕолору кытта били тэҥҥэ кэлэн бэйэн же сиэҥин илдьэ кэлэҥҥин оҕоҕун илдьэ кэлэҥҥин дьарыктаннаххына көлүөнэ алтыһыыта дии да көлүөнэ алтыһыыта ол же бисереплетение буоллун тэҥҥэ үлэлээтэхтэринэ үчүгэй баа буолуо этэ дьарыктаннахтарына Итиннэ үчүгэй баайдык условия тэрийэрбит эбитэ буоллар, олус үчүгэй буолуо элбэх киһи дьиэ буолуо дии саныыбын уоннаттан баҕалаах да баара буолуо дии саныыбын. Баҕалаах бааллар баҕа. Үксэһин биир сиэннэрин иин киире көрөр киирэн тыаттан да киирэр дьон элбэх Оннук бо, оннук уонна хахалыы били эмиэ кэпсэтэ таарыйа диэбиккэ дылы. Дии, ааһа, алтыһа таарыйа, дьарыктана таарыйа элбэҕи уонна эбээһэ били минньигэһин, аһылыга эрэ буолбатах, эбээ элбэҕи аһатыырын эмиэ биэриэххэ наада буоллаа дии. Эһээ эмиэ буоллаа дии. Оны дьиэ, дьиэ-уот наада. Өччө биһитин баҕа санаабытын эмиэ киллэриэ этибит. Оччоҕо эрдин долгуйа дьиэ күүтэбит. Онуттан ити үчүгэй баайы идея баара битти. Холобур дьиэ кэргэнинэн алтыһыыта диэн. Оннук үлэлээн истэххэ оттон бэйэтэ таххан иһэр батта. Идея, например, дьон бэйэтэ даана этиэн сөп, баҕа санаатын ону ки эн били организатор буоларын быһыытынан үлэҕэ киллэриэххин наада. Үлэһиттэр төһө Ата биһи то общественниктэр буоларбыт, бэйэм барбын билигин уонна волонтердарбыт буолла барата. Ол отуттан тахха волонтердаахпыт, ити билиҥҥи бириэмэнэ отут куруһуоктаахпыт, инньэ барата волонтердар үлэлииллэр. Уонна биһи тэрилтэбит үлэһиттэрэ туох баар биһиги улахан мероприятиебытыгар бу кэлэн иһэр ньургуһун ыһыахпыт буолуоҕа, маай ый бүтүүтэ сылбытын түмүктүүбүт, онно туох баар күүс-көмө буолааччылар биһиги үлэһиттэрбит буолаллар. Эдэр ыччаттар, уонна үлэһиттэр бу сылын аайы ыытыллар Ньургуһун ыһыаҕар тэрийээһинэ буоллун, ыытааһына буоллун, барыта үлэһиттэрбит көмөлөһөллөр. Көмөлөһөр дьон баар дуу, меценаттар индиэбит курдук? Онтон спонсордар бириэмэттэн бириэмэҕэ баар буолааччылар. Бириэмэтэ кэмэ кэллэҕинэ баар буолар. А так былаан оттон постояннай маннык поддержкалыыр дьоннор хайаан даҕаны ити депутаттарбыт буоллаа дии. Биһи кинилэр эмиэ өйүүбүт, кинилэр биһитини эмиэ өйүүллэр буолла. Ол курдук. Тугуна министерствобыт, биһи министерствобыт хайаан даҕаны бу оскуола өйүүр. Кини бу субсидията сылын аайы ити конкурска кыттабыт. Ол конкурска кыайдахпытына биһитини били поддержкалааннар хаччы тыыраннар биэрэллэриттэн үөрэбит эрэ буоллаҕа дии. Граҥҥа уонна кыттар эбиккит. Граннарга кытта сатыыбыт барытыгар кыах баарынан уонна то интэриэһинэй били направлениелар баар буоллахтарыгар биһиэхэ сыһыаннаах буоллаҕына онно эмиэ кыттыыны ылабыт. Онтон социальнай өттүгэр киһи кыттыан сөптөөх хайысхалара бааллар буоллаҕа дии. Грант главы баар, оттон президент грана эмиэ баар. Ону таһынан оттон атын ити Тимченколар, өссө туох мин молодежи ыытыллар эмиэ араас конкурстар эмиэ бааллар дии. Онно биһи сыһыаннаах буоллахпытына онно барытыгар кыттаатыбыт. Онтон автономнай некоммерческай тэриллии курдуккут да? Биһи общественная организация диэммит. Оо. Ааха. Ото итинник конкурстарга хайаан даҕаны инник НКО буолуоххун наада. Оччоҕуна эрэ, например, кыттаан буоллаа дии. Итиннэ эппиэтинэс бөҕөтө, дьэ хаччытын барытын тыыран эмиэ барытын отчуоттуохха наада, бириэмэтигэр барытын оҥоруоххун наада буоллаа дии. Пелагея Юрьевнаҕа оттон махтанабыт бу оскуолаҕыт үлэтин-хамнаһын сиһилии кэпсээбиккэр, сырдаппыккар оттон бу биэриини көрбүт дьон хайаан даҕаны оттон эһи оскуолаҕытыгар кэлэн хайдыан, үлэлиэн-хамныан баҕарбыта буолуо оттон уонна туох эмэ дьарыкка үөрэнэн эбии дохуот киллэриниэн эмиэ баҕарбыта буолуо диэн. Онтон күндү көрөөччүлэргэ этэбит, эһиги таах олорон хаалбакка хамсанан инники диэки хардыылаан иһин. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.